Warning. Core temperature continues to rise. Reactor approaching supercritical state. Tracking mobile target. Connection established. I'll proceed to your marked location. Initiating high pressure spray. Non-human. This way.